This is a pronunciation help for Der Fruhlingslied from the level 4 Royal Conservatory of Music vocal book. So this is a German piece by Franz Schubert. So I'm going to speak it once, and then I will speak it again in the rhythm of the piece so that you've got an idea of how it goes. So it's Die Luft ist blau, das Tal ist grün, die kleinen Mai en Glocken blühen, und Schlüsselblumen drunter. Going to the next page. Der Wiesengrund ist schön so bunt und malt sich täglich bunter. Und malt sich täglich bunter. Then the second verse. Drum komme wem der Mai gefällt und schaue froh die schöne Welt und Gottes Vater Güte. Then second page. Die solche Pracht hervorgebracht, den Baum und seine Blüte, den Baum und seine Blüte. So let's try and do that in rhythm. You might want to listen to that a few times so that you're grabbing all of the unts and the little pronunciations. Remember, with German, you're pronouncing nearly everything you see on the page. And when it comes to consonants, you're going to be pronouncing the second consonant. So, for instance, on the very first word, D, the E is the sound you're going to make. It's not die like as in English, but you would ignore the first consonant and pronounce, or vowel, I'm sorry. Ignore the first vowel and pronounce the second one that you see. D, blau, where's another one? Klei. So on the second line, measure 5, kleinen, Mai, and Glocken. So you've got all of these I sounds instead of AI, whatever that would make in English. So let's try and do it in rhythm. Die Luft ist blau, das Tal ist grün, die kleinen Maienglocken blühen und Schlüsselblumen drunter. You get a pause. Der Wiesengrund ist schön so bunt und malt sich täglich bunter. Und malt sich täglich bunter. Second verse. Drum komme wem der Mai gefällt und schaue froh die schöne Welt und Gottes Vater Güte. Then second page. Die solche Pracht hervorgebracht, den Baum und seine Blüte, den Baum und seine Blüte. So just make sure on some of those, where was that? Die solche, so the top of the second page, die solche Pracht hervor. The V-O-R is like F-O-R in English. Vorgebracht, den Baum und seine, the U-N-D is always und, like a T, seine Blüte, den Baum und seine Blüte. Hope that helps as you are discovering this fun piece.